Buddhism for World Peace. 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 ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Buddhism for World Peace รายการดีมีสาระที่นำเอาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมมาสัมภาษณ์มาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรารายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศเจ้าอาวาสวัดพระชิตพลวิมลมังคลารามที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสองมาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำและในวันนี้ก็เช่นเดียวกันรายการของเราเป็นสเปเชียลไทม์เพราะว่าวันนี้เรามีช่างภาพมืออาชีพหรือว่ามือโปรเฟชชั่นอลโฟโตกราฟีมานั่งสนทนาธรรมกับเราเขาเป็นใครมาจากไหนตอนนี้มานั่งอยู่ใกล้ๆกับอาตมาภาพและพบกับมิสเตอร์ยูจีนโลจากประเทศสิงคโปร์สาธุสวัสดีครับสาธุ you speak Thai a little bit right ได้พูดไทยนิดหน่อยพูดไทยนิดหน่อยนะครับ How do you feel when you wear Thai traditional clothes today I must admit I actually quite love it it's just it's a little bit warm but this is actually the first time I'm actually wearing Thai traditional clothes it feels great it feels really grand Okay and good to know about it thank you คำถามแรกก็คือคุณรู้สึกอย่างไรที่คุณได้สวมใส่ชุดไทยในวันนี้ก็บอกว่ามันอาจจะดูร้อนไปสักหน่อยหนึ่งนะแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เขาได้สวมใส่ชุดไทยแบบนี้เขารู้สึกมีความสุขมากที่สวมใส่ชุดไทยโอเคhow are you today I'm great. I'm great. I must say I had a really great day today. Thank you to you and your team. I really got to experience a day in the life of a Buddhist monk today, and you showed me a lot. I'm a little bit tired today, but I feel great. I've taken some great photos. I'm going to share them with you, and I'm going to share them with the, the audience and the world as well. So I'm really happy about today. Thank you. Okay, you're welcome. ได้ถามมิสเตอร์ยูจีนว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้างวันนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกดีมากเลยแล้วเขาก็ขอบคุณที่ได้ให้โอกาสเขาได้มาสนทนาในรายการของเราในวันนี้เขารู้สึกมีความสุขมากนะรู้สึกได้สนทนากับพระได้รู้จักกับพระได้ทำกิจกรรมกับพระในวันนี้ซึ่งตั้งแต่เช้ามาเนี่ยอาตมาภาพก็ได้พามิสเตอร์ยูจีนนั้นออกบิณฑบาตเขาเรียกว่าเกาะติดชีวิตพระวันนี้ซึ่งเขาเป็นช่างภาพมาจากประเทศสิงคโปร์รักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจซึ่งเวลาจะไปไหนก็ต้องมีกล้องติดตัวไปด้วยนะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆนะก็ถือว่าเป็นมือโปรเฟชชั่นอลเกี่ยวกับการถ่ายภาพไปทีเดียวซึ่งวันนี้ก็จะเกาะติดชีวิตพระตั้งแต่ออกรับบิณฑบาตกลับมาฉันเช้าแล้วก็ไปร่วมงานอบรมพระอุปัชฌาย์ที่วัดสัมพระยาซึ่งมิสเตอร์ยูจีนก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศไว้มากมายสุดท้ายก็ได้ไปเก็บภาพพระสงฆ์จำนวนกว่า200รูปกำลังฉันเพลกันที่แผนกถวายพระตาหารเพลที่วัดสัมพยาซึ่งอาตมาภาพก็ฉันเพลอยู่ที่นั่นด้วยวันนี้ซึ่งมิสเตอร์ยูจีนก็เก็บภาพรอบๆซึ่งก็มีชาวบ้านญาติโยมที่มาถวายพระตาหารเพลก็ชอบอกชอบใจเห็นเขาแต่งชุดไทยสวยงามก็เชื้อเชิญไปทานอาหารเรียกได้ว่ามีคนดูแลอย่างดีก็ต้องขอเจริญพรขอบคุณนะญาติโยมที่อยู่ที่วัดสัมพยาชาววัดสัมพยาวันนี้ที่ให้การดูแลไม่เจอยูจีนอย่างดี I talk about you from me today start in the morning and I'm around in the morning I come back and have breakfast together after that you follow me to วัดสัมพยา to see we are practiceอุปจายะover 200 monks around Thailand come together and you take photo when we have lunch Yes. And Thai people take good care of you. Yes. Right? Yes. I was very touched by that. Yeah. The people were there, and it's so good to see
everybody come together Yeah. and contribute, donate food, and I think the nuns were from another monastery in Ayutthaya. Ayutthaya, Yeah. right? And they were so nice. They just said, they saw me standing around, and said, try this, have some food, Yeah. and all that. It's really nice. It's really heartwarming and very touching. I wish there's more of this in the world that we can see, and experience for ourselves. It's really, really good. Thank you and good to know Thank about you. นะซึ่งมิสเตอร์ยูจีนได้บอกว่าเขารู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เขาได้เห็นญาติโยมเนี่ยได้มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์แล้วก็มีแม่ชีด้วยเขาพูดถึงแม่ชีแต่งชุดสีขาวๆซึ่งทราบว่ามาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มาร่วมกันถวายภัตตาหารเพลทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็ทำความดีร่วมกันเขาบอกว่ารู้สึกมันอบอุ่นนะรู้สึกมีความสุขที่ได้มาเจอประสบการณ์แบบนี้ที่วัดสัมพยาเช้าวันนี้โอเค and how long have you been in Thailand This trip, this is my 5th day. This is my 5th day. I've been here almost a week. I'm leaving tomorrow. yeah I'm going back to Singapore for a few days. So this is my 5th day. But this is like I've been thinking how many years I've been coming to Bangkok, Thailand, and all that. And I think I've been like probably here in Thailand over 100 times. oh Yeah, both for work, both for family, pleasure at the same time. So a mixture, but I think over 100 times coming over to Thailand and visiting the different cities at the same time. oh good to know about it I love it. so why you look like Thai people นะ I think so, yeah. คนไทยเหรอ you look like Thai people because you know many things about Thailand Yes. over 100 times I think so. alone and with family when you younger With friends and all that, with yes. friend โอเค good to know about it ได้ถามคุณยูจีนว่าคุณมาเมืองไทยนานไหมคุณอยู่เมืองไทยนานไหมเขาบอกว่าทริปนี้เขามาอยู่แค่5วันเท่านั้นมาทำงานด้วยแล้วก็ได้รับการเชิญให้มาเกาะติดชีวิตพระต้องขอบคุณมิสเตอร์โฮเดนเลเนลจากประเทศฝรั่งเศสซึ่งเป็นเพื่อนของเขาได้แนะนำมาว่าอยากให้คุณยูจีนเนี่ยมาเกาะติดชีวิตเจ้าคุณธรรมรัตน์หน่อยตอนบิณฑบาตตอนเช้าแล้วก็ไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอยากให้เก็บภาพบรรยากาศนี้ไปลงในโซเชียลมีเดียนิดหนึ่งซึ่งเขาก็มาตามคำเชิญก็มาอยู่เมืองไทย5วันจากนั้นก็จะกลับไปสิงคโปร์ You will come back to Singapore Yes, on Thursday, tomorrow. Yes, going back to Singapore for a few days, see my family and friends. Yeah and after that I'm going back to Vietnam. I live in Vietnam right now. โอเค thank you เขาบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับประเทศสิงคโปร์ไปพบครอบครัวไปพบเพื่อนๆที่นั่นอยู่ที่นั่นอีก 2-3 วันจากนั้นก็จะกลับไปใช้ชีวิตที่ประเทศเวียดนามซึ่งเราก็จะพูดคุยต่อไปว่าทำชีวิตที่เวียดนามสาธุสาธุ Can you tell me about your life in Singapore Well, I actually have not lived in Singapore and worked for a while, although I'm Singaporean. But when I was living in Singapore, I was still very, very young, right? And I was just starting to work and working hard and earning money and all that. And before Vietnam, I lived in Hong Kong. I lived in Hong Kong for about 20 years. But I mean, generally, as a working adult, your life is pretty much the same. You wake up, you go to work, you come home, you have dinner, you sleep, you wake up the next day, you do the every day, same, right? So in Singapore, but I would say I did it in different stages of my life. So in Singapore, it was when I started working. So your mind is still very young, still very, you're learning as you go along. And then when you go, when I was in Hong Kong for 20 years, I was building my career. And that's, your mind is just where you work and you work and you work and you have less rest, right? Because you want to be able to climb in your career, you want to be as successful as you can. And now it's moving to Vietnam and life is a little bit different. It's a different way of life. Still work, rest, work, rest, same, but slower. Slower. And I'm also older, right? And this is where it's allowed me to take up photography at the same time. And it allows me to explore. So the life has changed. The lifestyle has changed. The basic structure is still there, but now I would like to take life a little slower, a little less stress, a little happier. And I think that's what we all need, you know. So I always advise people when they're young is to work hard because you can handle the stress. As you get older, learn to let it go. And enjoy your life a little bit more. Be at peace, be happy, and it will go a long way and make you very much happier in life. I think this is what we all need. So why you stay in Vietnam now?
Ho Chi Minh. So I got an opportunity to work and live in a new country. Yeah. And before I moved there, I've never been to Vietnam. No, yeah. Right? So I told myself I have an opportunity now to work and live in a new country and discover and explore it. Why not? I mean, it's all about what life is all about, experiencing new things, taking on new challenges, moving out of your comfort zone. And it's been great. My photography improved a lot, picked up the passion in Vietnam, actually because of COVID. Yeah. Because in COVID we couldn't go anywhere. Yeah. So we started to travel inside Vietnam. Yeah. And photography will help. Good time for you. Yes. So there's a lot to discover and photograph in Vietnam. So the photography passion grew and grew and grew very, very fast and rapidly during those times. Okay. Thank you very much. ได้ถามคุณยูจีนว่าช่วยบอกเรื่องราวชีวิตของคุณที่ประเทศสิงคโปร์สักนิดจะได้ไหมซึ่งคุณยูจีนได้บอกว่าความจริงแล้วเขาเกิดที่ประเทศสิงคโปร์ก็จริงแต่ว่านั่นเป็นช่วงตอนวัยเด็กๆของเขาซึ่งเขาได้มาอยู่ที่โฮจิมินห์ประเทศเวียดนามในปัจจุบันนี้และก่อนหน้านั้นเขาก็ได้ทำงานอยู่ที่ประเทศฮ่องกงเป็นเวลาถึง20 ปีด้วยกันซึ่งคุณยูจีนก็ได้บอกว่าชีวิตก็จะเดิมๆก็คือทำงานพักผ่อนแล้วก็ทานอาหารวันๆก็จะเซมๆคล้ายๆกันทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อเขาก็ได้ชอบการศึกษาข่าวสารต่างๆใหม่ๆอยู่เรื่อยๆแล้วก็ได้ค้นพบว่าการถ่ายภาพเนี่ยจะเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นเขาจึงชอบการถ่ายรูปเป็นอย่างมากต่อมาเมื่อเขามาอยู่ที่โฮจิมินห์ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยก็ทำให้เขาได้เห็นว่าประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศมีธรรมชาติที่น่าสนใจทำให้เขาได้ท่องเที่ยวไปตามเมืองต่างๆของประเทศเวียดนามแล้วก็เก็บภาพสวยงามซึ่งทำให้เขารู้สึกมีความสุขและก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆโดยเฉพาะช่วงที่โควิดไทม์เข้ามาในประเทศเวียดนามเนี่ยทุกคนไม่สามารถออกไปนอกประเทศได้ก็กลายเป็นโอกาสให้คุณยูจีนนั้นได้ท่องเที่ยวอยู่ในประเทศเวียดนามไปข้างนอกไม่ได้ก็ท่องเที่ยวเก็บประสบการณ์การถ่ายภาพซึ่งทำให้สะดวกต่อการท่องเที่ยวญาติโยมต้องไม่ลืมว่าช่วงโควิดเนี่ยบางท่านเนี่ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างเพื่อนธรรมภาพเนี่ยมาจากประเทศโคลอมเบียเนี่ยพาครอบครัวมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงที่โควิดกำลังระบาดซึ่งไม่มีใครเขาทำกันแต่ว่าเขามีความคิดว่าช่วงโควิดระบาดนี่แหละเป็นช่วงเหมาะกับการท่องเที่ยวเพราะว่าไปที่ไหนเนี่ยไม่มีคนเลยไปเที่ยวมิวเซียมก็มีแต่เขากับพวกครัวเดินกันไม่มีใครมาเบียดมาเสียดมาแย่งกันทำอะไรมันกลายเป็นความสะดวกสบายในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวแต่เขาไม่กลัวโควิดนะเขาก็ใส่แมสตลอดเวลาI talk about my friend from Colombia this family they travel in COVID time people feel fear stay at home safe at home but they go out visit many country COVID time they talk to me it's good experience for me good time for me to travel because not more people nobody we visit the museum oh my museum nobody walk on the beach nobody it's my beach like that and cheaper it's good idea but they don't care about COVID they don't feel fear use the mask all the time maybe you too you travel around Vietnam at the time Yes, we did because they closed the border at the airport, so we had to travel within the country in itself. But we still take precaution. We put on a mask. Yeah. But it was right. Less people. And it was cheaper to travel, and you're able to go to different places and explore that you usually wouldn't go. Okay. That's why I brought the camera with me. Okay, good time for you. Okay, next question. What is your favorite city in Thailand? My favorite city in Thailand? Yeah. You want to take a guess? Yeah. What do you think? I think it's Chiang Mai. No. My favorite, apart from Bangkok, right? Yeah. My other favorite city, or the one that has given me a big impact, is Sukhothai. Oh, why? It comes from when I was very young. I came to Bangkok with my family. Yeah. And we have a family friend. Yeah. And he took us on a road trip from Bangkok to Ayutthaya, Sukhothai, Pisanulo, all the way to Chiang Mai over 2 days. Yeah.
And I still remember when I was about 7 years old, I arrived at the Sukhothai Heritage Park, where it's the ruins, the UNESCO historical park. And I was so amazed when I saw all the Buddha, the temples, all the ruins were there. You know, and it's all exposed, right? There's no roof, so it's all there. So I looked at it, and that's when I was so young. I looked at it, I was like, wow, this is so beautiful. You know, but I was so young, I don't understand the history behind it. So I did tell myself, I said, when I grow up, later when I have a job and I can afford it, you just come back again. I will come back. I promised myself over there. I remember I was 7 years old, I said, I will come back. And I did. I did. I went back again. I went back 3 more times after that, just to stay there and just go to the Heritage Park. You know, I did my photography there, I photograph, and I always sit there and I wonder, what was this like when Sukhothai was the first capital? You know, and then when you read the history of Sukhothai, you realize that's actually the first capital. City. Yes, you're right, the first city. That's where the, I think that's also where Buddhism first came in, right? And the Thai language also started from there, right? So it's got a lot of history, right? But it's so in the middle of Thailand. You know, and I go there and I made a few friends there, and I said, I wish there were actually more people that could come to Sukhothai and actually see what it is, because it's amazing. It's very, very small, very small city, but the temples there are beautiful. Good story. Right? And it's so nice. You just get a hotel there, you ride a bicycle into the park, and then they turn on the lights at night on weekends. It's just amazing. It's beautiful. Not big city, not busy. Very nice, very quiet. You know, it's so relaxing. But the only problem is because it's right in the middle. You have the 6 hours by bus to get there, or you have to fly to Pisanulok and then get to Sukhothai. No, the airport. There isn't. So that's actually the other city that has the biggest impact on me for Thailand, besides Bangkok. Okay, thank you very much. No worries. I will go back again. I translate first. ได้ถามคุณยูจีนว่าเมืองไหนของประเทศไทยที่คุณชอบมากที่สุดที่คุณหลงใหลที่คุณชอบใจเขาบอกว่าให้ทายที่เป็นเมืองไหนอัตมาภาพก็ทายว่าเป็นเชียงใหม่เขาบอกไม่ใช่นะเขาบอกว่าสุโขทัยนะเขาบอกว่านอกจากกรุงเทพแล้วเนี่ยเขาประทับใจจังหวัดสุโขทัยมากเขาบอกว่าเขาเคยได้มีโอกาสท่องเที่ยวไปกับครอบครัวและเพื่อนๆของเขากับแฟมิลี่ของเขาสมัยที่เขาอายุ7 ขวบเขาเดินทางจากกรุงเทพไปอยุธยาไปสุโขทัยแล้วเขาก็รู้สึกว่าโอ้ Amazing มากตื่นเต้นมากได้เห็นสิ่งก่อสร้างโบราณเก่าแก่และได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัยว่านี่คือเป็นเมืองเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยมาก่อนนะสุโขทัยนั้นมีประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำมากโดยเฉพาะเป็นแหล่งกำเนิดภาษาไทยเป็นแหล่งกำเนิดของพระพุทธศาสนาเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นที่เมืองสุโขทัยสมัยที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยมากมายประวัติศาสตร์น่าสนใจมากเขาจึงคิดว่าสุโขทัยเป็นจุดที่ควรจะไปท่องเที่ยวไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วเขาก็ยังบอกว่าเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่โตเกินไปนักซึ่งเหมาะกับการbicycle คือปั่นจักรยานไปท่องเที่ยวถ่ายรูปเขาบอกว่าสุดยอดมากเลยแล้วก็เงียบสงบด้วยเพราะว่าไม่เป็นเมืองใหญ่ไม่มีรถติดนี่คือความประทับใจของคุณยูจีนที่มีต่อจังหวัดสุโขทัยนี่ชาวจังหวัดสุโขทัยดูรายการของเราอยู่ก็แอบยิ้มปลื้มอกปลื้มใจเพราะว่าคุณยูจีนพรีเซนต์สุโขทัยให้แล้ว I talk about you present สุโขทัย province Thai people happy now แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่ามีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาจะไปจังหวัดสุโขทัยต้องเดินทางด้วยรถบัสใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือไม่ก็ต้องนั่งเครื่องบินไปลงที่พิษณุโลกแล้วก็ต่อไปอีกทีหนึ่งก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักแต่ว่าเขาก็มีความสุขแล้วก็อยากที่จะไปอีกสักครั้งหนึ่งเขาไปหลายครั้งนะ2-3 ครั้งแล้วโอเค next question why do you like photography take photo why okay Why do I like photography? So many reasons. So let me try and summarize them for you. Number one is I'm able to transfer what I see with my eyes onto paper, onto a print that I can share with the world because nobody can see what I see with my eyes. So now I'm able to transfer that, print it out or put it on online and share that with the world. Right? I mean, I've always liked it since I was a child. With photography, but recently, you know, when I picked it up because of COVID in Vietnam and all that,
I've started to explore and discover the one good thing that I love about photography that I don't fancy in videos. Yeah. Is that one photo, Yeah. that moment. Oh, It yeah. can be a smile, Yeah. it can be a reaction or emotion. Yeah. That one split second you capture it, Yeah. that the photo will last forever. Oh, Right? yeah. It's also a way, because some photos, if you are slow by a split second, you Yeah. don't get the moment. Yeah. But sometimes you have that magic moment, that one split second, that photo, you're like, wow, this is amazing photo. And you show it, people like, wow, this is great. But you only have that one chance. Yeah. And it depends on how lucky you are sometimes or how you plan and, you know. So that's what I like. And sometimes when you look at the photos, I mean, I took a lot of photos today. I'm Yeah. hoping there's one magic photo that, yeah. you know, sometimes you have, sometimes you don't have, right? Yeah. And I think it's also good that photography, you're able to express your personality through it. Some people express their personality through music. Some people express their personality through writing. I express my personality through photography. Yeah. Like for example, I will only take I never take photos of sadness. Yeah. I never take photos of pain, Yeah. misery, or people that are suffering. I like to take pictures of life as it is, happy moments, positive moments, and then share that, because then if I happen to capture a really nice smile on the person Yeah. or a child, and you share that, you bring a smile to other people that's looking at your photo. Yeah. To me, that's my job done. Oh. If you're able to share the joy, Yeah. you bring joy. Because if I'm looking at a photo, it brings joy to me as well. Yeah. Right? And if I'm showing it to other people, they also have, this is a really nice photo, and they like it. So to me, that's my little contribution to whatever, you know, you make people feel. Yeah. Some people use music, I'm going to use photography to use that. Yeah. Right? And you just put across your personality across into the photos, and you try and transfer that energy over to them. Okay. So those are the things why I love photography so much. Okay, thank you very much. Very nice answer. Thank and you. I can feel the photo very important. It is. It is to very me. important for your life, for everyone. Yes. Yeah, photo. Okay. So why you like to photograph? Take photo all the time. Yeah. It allows me to discover a lot of new things. Yeah. If it wasn't for photography, I wouldn't have gotten to know you. Yeah. You know, Yeah. because I want to capture a day in the life of a Buddhist monk. Yeah. If I don't have a camera, Yeah. I have Cannot. nothing to Yeah. capture it, right? Yeah. So because I have a camera, I have a photography, I have a subject. I want to be able to get to know you and follow you on a whole day and be able to photograph what it is like. So without a camera, I can't capture it. I can only talk to you. Yeah. Okay. Right, but now I can document it. So Yeah. whatever I saw today is in here. I've Yeah. basically transferred my eyes in here, and then I can show people what we did. Yeah. Right, this morning, the walkthrough and all that. Yeah. So it give a better understanding. If not, I only have this and it's in my head. Yeah. I can't transfer it out. โอเค thank you นะได้ถามคุณยูจีนเรื่องทำไมถึงได้ชอบถ่ายภาพ ซึ่งคุณยูจีนได้บอกว่าความจริงเราก็ชอบการถ่ายภาพมาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆอยู่นะแล้วก็เขาบอกว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันเป็นการเก็บความรู้สึก เก็บความทรงจำเอาไว้ดูหลังจากเวลานั้นผ่านไปเนี่ยนะถ้าว่าเราไม่มีการถ่ายภาพเนี่ยภาพมันผ่านไปแล้วเราย้อนหลังดูไม่ได้นะแต่การบันทึกภาพจะเป็นการหยุดเวลาในช่วงโมเมนต์นั้นๆเช่นในช่วงที่เรากำลังยิ้มเวลาที่เรากำลังมีความสุขนะเด็กหัวเราะนะดวงอาทิตย์ตกดินภาพสวยงามต่างๆเนี่ยถ้าถูกบันทึกเอาไว้ด้วยการถ่ายภาพเนี่ยมันจะคงอยู่ตลอดไปนะทำให้เก็บความทรงจำเอาไว้ได้ซึ่งถ้าเราไม่มีกล้องถ่ายภาพไม่มีการบันทึกภาพไว้เนี่ยความทรงจำมันจะผ่านไปเลยนะผ่านไปแล้วมันก็กลับมาถ่ายอีกก็ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้แล้วนั้นเขาจึงชอบการถ่ายภาพเป็นอย่างมากนะเป็นการหยุดช่วงเวลาหนึ่งเอาไว้ในความทรงจำของคุณนอกจากนั้นก็ยังบอกว่านะการถ่ายภาพนั้นก็จะเป็นวิธีการที่จะแบ่งปันความสวยงามแบ่งปันความรู้สึกแบ่งปันโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นให้กับเพื่อนๆให้กับชาวโลกได้มีความสุขร่วมกันอีกด้วยนะเพราะว่ารูปภาพรูปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อไปยังบุคคลต่างๆกับเพื่อนฝูงครอบครัวแฟมิลี่ภาพเป็นความสุขนะภาพเป็นความดีใจความสมหวังต่างๆเนี่ยมันเป็นโมเมนต์ที่ควรค่าแก่การจดจำด้วยการถ่ายภาพแล้วเขาก็บอกว่าเขามีเทคนิคนะภาพที่บางอย่างเนี่ยเขาก็ไม่ชอบถ่ายเช่นเวลาคนเจ็บป่วยเวลาคนที่มีความเศร้าโศกเสียใจเวลาที่
ได้รับอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยนะเขาก็จะไม่ค่อยชอบถ่ายเพราะว่ามันเป็นภาพที่ไม่ควรจะจดจำไม่ควรที่จะเผยแพร่หรือแบ่งปันกับใครดังนั้นเขาก็จะชอบถ่ายภาพของคนที่กำลังมีความสุขกำลังมีโมเมนต์ที่ดีๆแฮปปี้ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยก็จะชอบถ่ายภาพแบบนั้นแล้วก็แบ่งปันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเขาโอเคnext question maybe just break นะ take a break โอเค someone talk to me just take a break โอเคตอนนี้ก็คงจะต้องพักเบรกสักครู่หนึ่งให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกับการพูดคุยกับมิสเตอร์ยูจีนโลจากประเทศสิงคโปร์ในเบรกที่2กันต่อไปขอเจริญพรขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Buddhism For World Peace ในเบรกที่2กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในเบรกแรกที่ผ่านมานั้นอาตมาภาพได้สนทนากับมิสเตอร์ยูจีนโลจากประเทศสิงคโปร์ได้เนื้อหาสาระมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะชีวิตของช่างภาพบุคคลที่หลงไหลการถ่ายภาพการเก็บภาพของบุคคลที่มีความหลากหลายทั่วโลกโดยเฉพาะการถ่ายภาพนั้นคุณยูจีนได้ให้แนวคิดว่าเป็นการ stopเป็นการหยุดช่วงเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำเช่นเวลาที่เรามีความสุขเวลาที่เราดินเนอร์เวลาที่เราหัวเราะดีใจรอยยิ้มอย่างนี้เป็นต้นจะถูกบันทึกและหยุดเวลาไว้ตรงนั้นกับเราตลอดไปทุกครั้งที่หยิบภาพมาดูเนี่ยก็จะเป็นการทบทวนความทรงจำที่ดีมากเพราะฉะนั้นเขาจึงรักการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจโอเค I start now What do you think about Thai culture What do I think about Thai culture? Yep. I think what I think about Thai culture is what everyone will agree as well. Thai culture is gentle, respectful, and you bring smiles to everyone you meet. Yeah. You know, because of the why, you greet everybody so gentle, and then you smile straight away. And when you smile, you make the other person smile. So in that way, I find that you really spread happiness across. Even if you a stranger would just sawadee krap to you, and then smile to you, and then you have to smile back. So obviously, when you smile back, you already feel better. Right? So I think that summarizes the Thai culture altogether. It's very gentle, very respectful, and it's just allow to feel good. Okay. Thank you. ได้ถามคุณยูจีนว่าคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยซึ่งคุณยูจีนได้บอกว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยสุดยอดมากเลย number one เลยเขาชอบการยกมือไหว้การทักทายแล้วก็รอยยิ้มของคนไทยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเวลาที่เรายกมือไหว้เนี่ย respect ใครบางคนเนี่ยสวัสดีก็เป็นการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมให้เกียรติบุคคลที่เราทักทายนอกจากนั้นเราก็ยังมีรอยยิ้มรอยยิ้มนั้นก็เป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทยซึ่งเมื่อเรายกมือไหว้ใครแล้วก็ยิ้มให้ใครเราก็จะได้รอยยิ้มนั้นกลับมาซึ่งคุณยูจีนบอกว่าเขาประทับใจเขาชอบวัฒนธรรมไทยในเรื่องของการยกมือไหว้และการมีรอยยิ้มให้แก่กันและกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวโอเค thank you very much what do you do when you are in Thailand กินข้าว Why? Thai food is amazing. So much. There's so much to eat. There's just so much good food, street food, restaurant. Whether it's breakfast, lunch, or even late night supper. There's just so much to eat, and there's always new places to go and discover. When friends tell you, you go try this. You go try that. You go you go try this one, and then there's another one, and you just keep going. And this present you everything. Many menu. Many. And there are few places I have favorites that every time I come to Bangkok, I will go there and eat. You make me very sad because I thinking that you take photo in Thailand. I haven't finished my answer yet. Second thing is photography. Yes, only recently I've started to spend more time in Bangkok now to do photography.
โอเค thank you very much ได้ถามคุณยูจีนว่าคุณมาเมืองไทยเนี่ยคุณทำอะไรบ้างคุณมาแล้วคุณทำอะไรอาตมาภาพคิดว่าเขาต้องพูดถึงเรื่องเก็บภาพแน่เขาเป็นช่างภาพเขาต้องถ่ายรูปเยอะแยะมากมายในประเทศไทยปรากฏว่าคำถามนั้นได้รับคำตอบว่ากินแล้วก็กินแล้วก็กินก็คือ เขามาเมืองไทยเขาชอบอาหารไทยมากอาหารไทยอร่อยมีเมนูหลากหลายมีเพื่อนแนะนำลองหน่อยคนนู้นก็แนะนำให้ลองเมนูนั้นเมนูนี้ข้าวมันไก่เป็นต้นทำให้เขานั้นหลงไหลแล้วก็ชื่นชอบกับการออกมาทานอาหารเป็นประจำhow many time per day you eat 2 times 3 times 4 times morning lunch dinner Of course, minimum 3. yeah 3 Sometimes 4, sometimes 5, depending where I am. oh yeah If I'm somewhere where it's good for street food, Yeah. I will stop and eat something. oh yeah Something small, sometimes more. It depends. okay. And then if I'm outside Yeah. late, and then if there's something there, I must try something. okay good to know So about it minimum 3, sometimes 4, sometimes can be 5. โอเค thank you ได้ถามคุณยูจีนว่าแล้วคุณทานอาหารวันละกี่ครั้งเขาบอกว่าปกติแล้วก็จะ3 ครั้งแต่บางครั้งถ้าไปเจอของอร่อยถูกใจก็เกิน3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งก็เคยมีแต่ก็อาจจะมากบ้างน้อยบ้างไม่ได้ทานมากๆตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นการแสดงออกถึงความชอบใจอาหารไทยนะทำให้ทานมากกว่าปกตินะ different when you stay in Singapore or Hong Kong you not eat more time No, I mean, when you kind of live in the same place, you kind of take it for granted. Yeah. And then you don't really crave as much as it. And then whenever I'm here, you're kind of on a holiday mindset. Yeah, so relax. you're more relaxed. Yeah. And you're like, okay, I want to go try this. I want to go try that. Yeah. If you're living in a country, I mean, like I said, like in Vietnam right now, I would still, the Vietnam street food is also very good. Yeah. But you're like, maybe I can go tomorrow. But when you're on holiday and all that, so especially when Thai food is good, and then I want to go try this because I'm leaving tomorrow, so I will go tonight, or I'll look for it. Okay, Yeah. and good to know about this นะนอกจากคุณยูจีนได้พูดถึงว่ามาเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่ทำบ่อยๆก็คือการทานอาหารไทยทานวันละ3 ครั้ง 4 ครั้งแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการถ่ายรูปหรือการถ่ายภาพเขาบอกว่าการถ่ายภาพนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องทำประจำเก็บความทรงจำไปไหนก็เก็บภาพบันทึกภาพความทรงจำเอาไว้เมืองไทยก็มีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจน่าจดจำก็เก็บภาพได้ตลอดเวลาโอเค next step what do you think about Thai temple So on Thai temples, as I also mentioned, I've been fascinated by the ruins we have in Ayutthaya, in Sukhothai, and those were from a few hundred years ago. you like own temple I'm, as I said, when I was young, I've been fascinated by it. So I have this passion and this love for the old temples because I like to sit there and look at it and like, wow, what was this before? how long ago this room is empty, the Buddha image is here, what did the rest look like? Right? So you have that imagine or something. Correct. I mean, in Sukhothai you have a very tall Buddha, with the fingers at with the opening at the top, right? And you go there and you're like, what was it original? How did it look? It must have looked really, really grand. And you start to build a picture about it, right? And then obviously, as I said, my parents used to come with me as a holiday when I was very, very young. So we visited all the temples in Bangkok, right? The Emerald Buddha, I was fascinated. Wat Pakeo, Wat Po, yes, all the Buddha, sleeping Buddha. Wat Arun. Correct, right? And then my father's friend was explaining to me or us saying that, like the jade Buddha, the outfit would change from winter and then to the summer and all that. So that got me all very fascinated with it. Right? So the architecture and all that, you just see develop and change over the years. Right? So to me, that always is a fascination. And I do that for not only in Thailand. I also do that when I go to Cambodia, Laos, and Myanmar as well. It's just beautiful to check out the architecture. Okay, thank you, and good to know about this. ได้ถามมิสเตอร์ยูจีนว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับวัดในประเทศไทยของเราท่านก็บอกว่าคุณยูจีนก็บอกว่า
เขาชอบท่องเที่ยวชมวัดเก่าๆซึ่งเขามีความทรงจำภาพทรงจำสมัยเด็กๆที่ครอบครัวก็พาไปที่จังหวัดสุโขทัยเขาไปเห็นสิ่งก่อสร้างที่อายุโอ้โหเป็นหลายร้อยปีนะแล้วก็ผุพังชำรุดทรุดโทรมและได้เห็นเป็นโครงสร้างทำให้เขาไปนั่งดูแล้วก็imaginal คือจินตนาการว่าโอ้โหนะที่วัดในสุโขทัยเนี่ยวัดเก่าๆนี่มีพุทธรูปโบราณโอ้สูงมากสง่าอยู่แล้วรอบก็พังนะเป็นกำแพงปรักหักพังมากมายเขาก็ไปนั่งนึกจินตนาการว่าโอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนที่ยังที่คงสภาพเดิมอยู่เนี่ยจะสวยงามจะใหญ่โตขนาดไหนแต่ภาพของพุทธรูปของกำแพงของสิ่งก่อสร้างต่างๆโดยรอบเนี่ยอลังการงานสร้างขนาดไหนเขาก็ไปนั่งจินตนาการแล้วก็มีความรู้สึกมีความสุขนะได้นึกถึงไปนั่งนึกถึงสิ่งก่อสร้างที่ผ่านการเวลามาอย่างยาวนานนอกจากนั้นเขายังบอกว่าเมื่อเขาอยู่กรุงเทพกับครอบครัวก็พาเขาชมวัดต่างๆในกรุงเทพเช่นEmperor Buddha คือวัดพระแก้วเขาได้รู้ประวัติศาสตร์การห่มผ้าให้พระแก้วในหลวงจะมาทรงเปลี่ยนเครื่องทรงให้ทุกปีเครื่องทรงฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนอย่างนี้เป็นต้นเขาก็มีความรู้เรื่องนี้ด้วยแล้วก็บอกว่าพูดถึงว่าได้ไปชมวัดโพวัดพระจิตรพลหรืออิงบุดาคือพระนอนองค์ใหญ่หรือว่าพระปางวัดอรุณเป็นต้นซึ่งเขาก็ชื่นชอบสิ่งก่อสร้างรูปแบบการก่อสร้างที่แตกต่างกัน you know in Bangkok only Bangkok we have over 400 temple in Bangkok I can imagine yeah I can imagine yeah non-stop you could visit yeah you know why we have more temple around Bangkok in Bangkok over 400 why you know I don't know tell me yeah because long time ago the king of Thailand the king Lama first the king Lama second the king Lama third the king Lama four the king Lama five they love to building the temple like the king Lama third who building my temple Theptidaram temple the king Lama third you know the king Lama third he really enjoy really happy to building many temple around Thailand he building by himself and restoration another temple over 100 temple wow only the king Lama first over 100 temple building and restoration so why people like him he enjoy happy building many temple if you see some temple look like a Chinese style that one is a building or restoration by the king Lama third because the king Lama third he loved Chinese style like a China correct yeah you have one Buddhist temple I think is it on Ayutthaya side that looks like a church on the outside inside the Buddhist temple special one yes the one that looks outside like a church right you go inside like a Christian and Buddhist mixed together correct that was by King Chulalongkorn was it yeah maybe I think so yeah because he was the one that wanted to adopt Western standards introduce Western standards into Thai culture so he bring the two together so that one is like a symbol of Buddhism and Christian Western influence like a close friend they come to Thailand long time ago and they work together correct it's good nah yeah good to know about it when I first saw it I was like wow this is you not see something like it in another country no you don't only Thailand yes อยุธยา correct okay thank you ได้บอกกับคุณยูจีนว่าวัดในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีมากกว่า400วัดเลยทีเดียวเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมากกว่า400วัดแล้วก็ถามคุณยูจีนว่าคุณรู้ไหมว่าเพราะอะไรเขาบอกว่าไม่รู้สิอาตมาภาพก็เลยเฉลยว่าเพราะว่ากษัตริย์ของไทยตั้งแต่ปฐมบรมกษัตริย์จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยทรงสร้างวัดวาอารามมากมายเหลือเกินทรงโปรดปรานการสร้างวัดวาอารามทั้งสร้างเองด้วยบูรณะปฏิสังขรณ์โดยเฉพาะร.3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงสร้างด้วยพระองค์เองแล้วก็ซ่อมแซมวัดเก่าๆด้วยรวมแล้วจำนวนมากกว่า100วัดย้ำอีกครั้งหนึ่งเฉพาะร.3 พระองค์เดียวเนี่ยซ่อมด้วยสร้างเองด้วยเนี่ยมากกว่า100วัดซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวัดเทพธิดาราม
วัดที่อาตมาภาพจำพรรษาอยู่แล้วก็ที่เรานั่งจัดรายการอยู่นี้วัดยานนาวาก็สร้างโดยเราสาม you know this temple building by the King Ramadas same my temple yeah the King Ramadas building yeah so you can see something like a China this temple have the boat like a China yeah another side you can see I show you yeah นะซึ่งคุณยูจีนก็บอกว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะนี่คือวัดของเมืองไทยโอเค next question how do you feel about Thai monk you know Thai monk Yes. How many Thai monks you know? I see a lot of Thai monks. Yeah. I only know one. Yeah. I only know you. I just met you, you know, which is great. You tell me you come to Thailand over 100 times. Yes. You see many monks over 200 I think. Yes. But only one monk friend. Only one monk friend. Why? Why? It's not easy, or I wouldn't know how to approach. Yeah. You know, if Kun Holden didn't help me on this as well, like connect us, I wouldn't know, right? Because sometimes if I take my camera and I go and shoot out on the streets, if I see a monk, I wouldn't know how to approach, right? And ask. Why not? You can say, hello. May I take photo you? Of course. But sometimes I want to be respectful as well. Oh yeah. Because sometimes you worry about interfering. Like that. Correct. You're interfering, and people are giving their arms. People are worshiping. You know, or giving the food. I wouldn't know how to go in, and I'm afraid I interfere. Right. So it takes a bit of an understanding of the culture as well. Right. And also, it depends also, I guess, on how you're doing it, right? Whether you go forward or, you know, I've experienced sometimes, and I'm also not sure, some monks might not like it. Some monks might not like it. You know, they don't mind if you just take and then you go. But if I happen to follow them, they're probably like, you know, so why you follow me? Why you follow me? Right? Okay, you take 1-2 photo, okay, but why you take 20? You know, because but sometimes they don't. I looking for various photos to look for the good one, right? The magic moment photo, right? So sometimes I'm also a bit scared. Right? And because I'm not using my mobile phone, I'm using a big camera, so it's a little bit intimidating. You know. You friend me. I will. When I miss a foreigner, I take photo. Oh, why not? I'm happy to take photo with you. True. Fair not. You know, so it also depends. Sometimes when I chance upon a certain monk, they don't mind, right? So usually, to be honest, they don't mind. But I want to be respectful as well, just to make sure I don't do anything wrong. Okay. You know, because it's on both sides as well. The people giving offerings, I want to make sure I don't offend them as well, because it's their time and they're offering to the monk. So I do not want to take anything or interfere, disturb any of that process. Okay, thank you. And good to know about this. ได้ถามคุณยูจีนว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับพระไทยกับพระสงฆ์ไทยแล้วก็ถามต่อว่าคุณรู้จักพระไทยเยอะไหมซึ่งได้รับคำตอบว่าฉันพบพระไทยเยอะมากเป็นร้อยรูปแต่ว่าคุณเป็นรูปเดียวที่ฉันเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็ได้ถ่ายรูปได้ทำกิจกรรมด้วยนะรูปเดียวเท่านั้นนะมาเมืองไทยเป็นร้อยครั้งเจอพระโบน่าจะเป็น100 ครั้งเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะไปขอถ่ายรูปแล้วก็สนทนากับพระเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเนี่ยจะเป็นการผิดกฎอะไรหรือเปล่าจะเป็นการเสียมารยาทไหมถ้าจะไปเจอพระแล้วก็ขอถ่ายรูปถามนู่นถามนี่อาจจะดูไม่เหมาะสมก็ทำให้เขานั้นไม่กล้าที่จะเข้าไปหาพระหรือว่าสนทนาหรือว่าขอถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะคือความเกรงใจหรือว่าความกังวลว่ากลัวจะทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องนะ It's okay now today if you meet some monk you can say hello หลวงพ่อ may I take photo with you Okay. No why not no problem no monk kill you don't worry I know oh monk very kind I know I mean now that I've met you and I met the people with you and all that I'm a little more comfortable I'm a little bit more comfortable at least I know because at the same time it's also a very sacred ritual that you have every morning morning alms and all that but I also will understand a little bit better now you know, but I still want to be respectful at the same time because I'm still intruding on something. So I'm the outsider. So I want to be in the background. Okay. Thank you very much. And how do you feel when you follow me in the morning when I'm around? When you follow me and take photograph, how do you feel?
later I got a little bit more comfortable, but in the beginning I also wanted to make sure I don't get in your way. Yeah. Right? I make sure that I am at a distance. Yeah. Right? And still respectful. Yeah. And I should not look like I'm obstructing anything. Yeah. That's why I'm always maintaining a safe distance. I will run in front of you. Yeah. And all that. I just want to make sure that, because I also want to make sure that people who want to give offerings to you don't think they are interfering with what I'm doing, because they won't know why I'm there. So they might think we're doing something. So they might, and I do not want them to think they're interfering. I want them to be natural and do as they should. I should only be in the background. Oh, yeah. I tell you something. You never know. You know, last time, many times, when I'm surrounded, many foreigners follow me and take photo like you. People know about this. Don't worry about it. I know. Because they know, this monk, his background is many foreigners follow him to take some photo, to help me like a temple boy. This is my background. So after this, you don't worry about it. Okay. You can take more photo around me, no problem. Okay. People don't know about this. Okay. Yeah, because I'm do this many times before. Okay. Yeah, okay. Will do. Don't worry about this. Okay. Thank you very much. Thank you. ได้ถามคุณยูจีนว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้างที่เมื่อเช้านี้คุณได้มีโอกาสติดตามเก็บภาพชีวิตของพระสงฆ์กำลังบิณฑบาตนะซึ่งคุณยูจีนก็บอกว่าฉันก็รู้สึกเกรงๆเพราะว่าฉันเดินตามถ่ายรูปในขณะที่พระกำลังบิณฑบาตเนี่ยฉันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะสมหรือไม่เพราะว่าบางทีญาติโยมกำลังใส่บาตรพระแล้วฉันก็เอากล้องไปจับภาพเนี่ยฉันก็กลัวว่าญาติโยมที่ใส่บาตรจำหันมามองฉันแล้วก็คิดว่าคุณทำอะไรคุณถ่ายอะไรเกรงว่าจะเกิดความไม่เหมาะสมเขาก็รู้สึกเกรงๆรู้สึกกลัวๆกล้ากลัวๆนะซึ่งอาตมาภาพได้บอกคุณยูจีนว่าต่อไปนี้คุณไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าเวลาที่อาตมาบิณฑบาตเนี่ยปกติก็จะมีชาวต่างชาติซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยตามเก็บภาพอยู่เป็นประจำอยู่แล้วซึ่งญาติโยมที่ใส่บาตรเนี่ยเขาคุ้นชินอยู่แล้วนะเขาเห็นพระองค์นี้มาเดี๋ยวจะมีชาวต่างชาติเคยถ่ายรูปหรือว่าเป็นลูกศิษย์วัดหิ้วข้าวของตอนบิณฑบาตเป็นเรื่องปกติซึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้บอกเขาแล้วเขาก็จะไม่กลัวโอเค we don't have more time okay maybe I ask you this question how do you feel about Buddhism So Buddhism has been, I find it very fascinating. Yeah. And I don't call it a religion. Yeah. I call it a teaching. I regard it as a teaching. Yeah. So Buddha's teachings, yeah. right? And there is so much history behind this, the heritage, the culture in itself, monks like yourself and the various things that you do, you're committing your lives to spreading joy and peace, you know, and spreading his words. Yeah. I find it really fascinating. And what's even more fascinating is men like yourself committing your lives to it. Yeah. The session I attended today where you're learning to, you're preparing to teach and train other younger monks. Yeah. And what's inspiring for me as I go into all these countries and photograph these things, these ceremonies and all that, I see very, very young monks. Some as young as 6 years old. That means they start. And I think there is no better way to teach a young child all the principles of Buddha's teachings, right? Spreading joy, spreading peace. Don't, you know, just be good and you don't kill and all those. I know those are very, very good things to be able to help a young child grow up into a good adult, right? And to continue that as well. So that to me, I find is something that we all need more. We all need more to have such education in our lives or constant reminders. Because if we will continue to work and live every day, we get stress. We get a lot of factors that worry us. Right? We need to have these things to also help us to remove these stress and worries from it, right? Because to worry is a very natural thing, but it does nothing for you. You need to have constant reminders of mental health. Right. So joy, peace, and all these reduce your anger. I'm guilty of this. I always get angry, grumpy sometimes. I have to remind myself always just doesn't work. You have to just relax and you know, make your life happier. Buddhism can help you. Yes. You know, it's just basic principles as well to just
relax and not get too worked up over something. Thank you very much ได้ถามคุณยูจินว่าคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา Sorry I ask you again you are Buddhism or Christian I am neither. Yeah. I am neither. Oh yeah. Because like I said, I don't see Buddhism as a religion. Yeah. So I can say I don't have a religion. Yeah. But I do observe Buddha's teachings like and the things that he spread across the messages and all that. I believe in those same things, and I try and live by those teachings as well. Okay. Right. Although we can't do everything that he said, we try and do a little bit here and there to just make our lives a little bit more relaxed. Okay. Thank you very much. ได้ถามคุณยูจีนว่าคุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้วถามว่าคุณเป็นชาวพุทธหรือว่าเป็นชาวคริสเตียนก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่บอกว่าเขาเป็นนับถือศาสนาอะไรแต่เขาบอกว่าเขาเลื่อมใสคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดว่าบุริซึมเป็นศาสนาแต่เขาคิดว่ามันเป็นคำสั่งสอนเป็นคำสอนที่มีประโยชน์ต่อชีวิตโดยเฉพาะการปล่อยวางการรู้จักทำจิตใจให้สงบเนี่ยเขาชอบมากแล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกสนใจและหลงไหลเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์มรดกทางศาสนาแล้วก็เรื่องของพระธาตุเรื่องของสถาปัตยกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยทำให้เขารู้สึกหลงไหลรู้สึกชื่นชอบแล้วก็บอกว่าโดยเฉพาะสิ่งที่โดนใจเขาเป็นพิเศษคือเรื่องราวของหรือว่าประวัติของพระที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเขาได้ศึกษาว่าพระที่เข้ามาบวชหรือคนที่มาบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนานั้นเนี่ยจะมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกับคนทั่วไปเช่นอยู่สงบเงียบเรียบง่ายนะหลุดพ้นจากความผูกมัดรบกวนทางโลกนะพระอยู่ง่ายพระอยู่ตามป่าปฏิบัติธรรมปฏิบัติกรรมฐานอย่างนี้เป็นต้นนะเขาบอกว่าเขาชื่นชอบวิธีปฏิบัติของพระแล้วก็ชื่นชอบวิธีการศึกษาและการถ่ายทอดองค์ความรู้นะไปยังชาวโลกโดยเฉพาะเรื่องของสันติสุขเรื่องของความสงบเพราะว่าคนทั่วไปนั้นก็จะทำงานแข่งแย่งกันทำมากินก็จะเกิดความเครียดความสะสมต่างๆในสมองมากมายแต่ว่าการได้เรียนรู้หลักธรรมว่า Buddha Teaching จะทำให้รู้จักปล่อยวางรู้สึกทำใจให้มันสงบนะก็เขาพูดได้ดีเลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่เขาสนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาโอเค the final shot for you Yes. We don't have more time. Okay. Can you say something to promote Thailand? Look at camera and promote Thailand. Maybe you can speak Vietnamese language. Okay, no problem. Up to you. Look at camera. Okay. Yeah. What would I do? What would I say to promote Thailand any further than already is known worldwide, right? Thailand needs no introduction. You're known for your culture, you're known for your food, you're known for a lot of great, amazing things to do in Thailand, right? What I would say is that for anybody coming to Thailand, apart from what you already know and see from on the surface, dive a little deeper into the culture, into the religion, into its history, and go visit those places as well, because if not, you only see one small part of what Thailand is, right? So go into Sukhothai, go into Ayutthaya, go to Kanchanaburi, right? Go and see all those places because there is history, there is a lot of heritage in there. Dive deeper into the culture and everything else into Thailand, and you find yourself loving Thailand even more than you already do. Okay, thank you very much. No problem. Okay, very nice. You promote Thailand now. People watching TV, they were interesting to come to Thailand. Yes, definitely. But you must make an effort to go and dive deeper into the culture. That's what travel should be about. Yes, you do the tourist thing, fine. But you need to spend a bit of time, go deeper. Go deeper. And then you deeper, you find out, oh, this is something really interesting. And then you understand a little bit more, and it becomes, you want to know more and more and more. I mean, I learned a lot from you today. I learned a lot from you and the monks, and by hanging out with you guys, I learned a lot today. Things I never knew. Okay. About how the ropes and all this kind of stuff. I learned a lot of stuff, and it just gives me more interest now to find out more.
Okay, thank you very much. No problem. You're welcome. Today I would like to say thank you very much, Mr. Eugene Rowe. Thank you so much. To talk with me on my TV program, and I think in the future, if you come to Thailand again, you can sit here and talk with me again. Thank you. Sure, we'll do. Yes, ขอบคุณมากครับ Thank you. เอาละวันนี้เวลาได้เบรกที่2ของเราก็หมดลงแล้วนะต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสองมาจัดรายการดีๆอย่างนี้เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำสุดท้ายต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้เวลาหมดลงแล้วอัตมภาพและแขกรับเชิญของเราต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อนขออำนาจคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงจงมาพิบาลรักษาท่านทั้งหลายให้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร